Sebabnya Ustaz akan awali dengan pertanyaan yang ada yang Ustaz pertama sekali doa atau pertanyaan yang Ustaz minta tangguh jawabannya pada hari ini yaitu pertanyaan pertanyaan dari jemaah Pak Ustaz. Ya, Ustaz baca pertanyaan 2 hari yang lalu. Kata Jamadi Badri, Assalamualaikum Ustaz, sahih ke hadis yang mengatakan sesiapa yang meninggal pada hari Jumaat, maka si mati akan terselamat dari siksaan kubur? Hadirin dan hadirat, para ulama hadis, ulama fiqh berbeza pendapat dalam hal ini. Tapi yang jelas, hadisnya tidak sahih. Sebahagian mengatakan hasan, sebahagian mengatakan dhaif, sebahagian mengatakan mungkar, sebahagian mengatakan hadis itu palsu. Jadi pada garis besarnya, setelah Ustaz baca beberapa pandangan-pandangan para ulama, terutama ulama hadis, pandangan yang lebih kuat bahawa hadis itu tidak sahih. Walaupun kita tidak nafikan hari Jumaat itu adalah hari yang hebat, punya fadilat. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi SAW bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala mencipta Adam pada hari Jumaat. Masukkan Adam ke dalam syurga hari Jumaat. Keluarkan Adam dari syurga juga hari Jumaat. Dan kiamat tidak terjadi kecuali pada hari Jumaat. Itu kelebihannya. Hari Jumaat adalah penghulu segala hari. Salawat yang paling afdal adalah salawat pada hari Jumaat. Jumaat adalah penghulu segala hari dalam seminggu. Kita tak nafikan. Tapi mengaitkan bila mati pada hari Jumaat, dia terhindar atau diringankan dari azab kubur, menurut pandangan yang majoriti, itu tidak sahih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insan yang paling mulia, pada hari Isnin beliau lahir, pada hari Isnin juga beliau wafat. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sahabat dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sakit, beliau tanya pada anaknya Aisyah, isteri Rasulullah, "Nak, hari apa nak hari ini? Hari apa nak hari ini?" Aisyah jawab, "Hari Isnin, ayah." Apa kata Abu Bakar? "Aku harapkan kiranya Allah cabut nyawaku sebelum matahari terbenam hari ini." Sebab dalam agama, sebab dalam Islam, perubahan hari itu adalah bila terbenam matahari. Selepas maghrib dah masuk hari berikutnya. Lalu baginda mengharapkan, Abu Bakar mengharapkan kalau boleh meninggal dunia pada hari Isnin, sama dengan meninggal dunianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tidak kabulkan. Beliau meninggal pada hari Selasa. Kalaulah ada hadis Nabi menunjukkan bahawa fadilat hari Senin itu sahih, hari Jumaat itu sahih, tentu saja Abu Bakar minta supaya dimatikan pada hari Jumaat. Tidak, bukan itu. Yang jadi ukuran nasib manusia di alam akhirat, di alam barzakh, dapat siksaan atau dapat nikmat, sangat tergantung dengan amalannya. Bukan pada hari apa dia diwafatkan. Okey, itu janji Ustaz untuk jawab soalan dari Jamadi Badri. Pertanyaan berikutnya, Ustaz terpaksa jawab dengan ringkas. Pak Ustaz, jika kita terbangun lambat
untuk salat subuh, terbangun lambat, maknanya sudah habis waktu subuh. Lalu kita salat, kita patut niat tunai ke adaan atau qada. Barakallahu fiik. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini, bila kita telah terlepas waktu salat sebagaimana yang telah ditetapkan berdasarkan firman Allah, ayat 103 dari surat An-Nisa, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Waktu subuh ada waktunya, zuhur ada waktunya, asar ada waktunya, maghrib, isya, semuanya ada waktunya. Itu maksud ayat. Ayat 103 surat An-Nisa. Nah sekarang apabila kita tertidur, tiba-tiba terbangun jam 7 atau jam 8 pagi. Setelah bersihkan badan, ambil uduk, kita salat. Pertanyaannya, kita niatnya tunai atau qada? Kata ulama fiqh, sesuai dengan apa yang Ustaz belajar dalam kitab Bidayatul Mujtahid, boleh niat tunai, boleh niat qada. Boleh kedua-duanya. Bukan maksudnya sekali niat itu tunai dan qada, bukan. Boleh niat tunai, boleh. Nah, timbul pertanyaan, mengapa Ustaz tunai padahal sudah di luar waktu? Bila itu pertanyaannya, jawabannya ini. Nabi SAW bersabda, waktu salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Waktu salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun. Jadi orang yang tertidur, waktu bagi dia adalah ketika dia bangun. Walau waktu itu jam 10 pagi. Itulah waktu untuknya. Maknanya dia niat tunai. Nabi yang sebut. Adapun pendapat kedua, dia hendaklah niat qada. Nah, apa sebabnya? Qada maknanya melakukan suatu amalan di luar waktu yang telah ditetapkan. Waktu subuh kan berakhir sekitar jam 7. Syuruk. Kita bangun jam 8, jam 9. Betul tak? Jam 9 itu maknanya di luar waktu yang telah ditetapkan untuk subuh. Begitu penjelasan. Bagi Ustaz, tak kisah. Niat tunai boleh, niat qada juga boleh. Sebab masing-masing ada dalilnya. Jangan seperti amalan orang tua-tua dulu-dulu. Bila mereka terlambat dapat salat subuh, mereka akan buat nanti habis zuhur. Nah, Nabi bersabda bagi orang yang tertidur, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah karena terlalu letih balik dari peperangan, tidur di lereng bukit bersama Bilal dan minta supaya Bilal bangunkan beliau kalau beliau terlena. Tiba-tiba matahari dah terbit. Nabi yang bangun dulu. Nabi yang bangunkan Bilal. Bilal bangun, bangun. Matahari dah terbit. Lalu masing-masing ambil uduk. Rasulullah suruh Bilal azan lagi jam 9 itu di padang pasir. Setelah azan, Rasulullah lakukan salat sunat qabliyah subuh dulu. Setelah itu baru mereka buat salat subuh. Tak tunggu zuhur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz, semalam ada pertanyaan tentang zikir Allahu dalam kuliah online. Tapi saya pernah baca satu artikel, dalam tulisan itu Allahu, disebut Allahu. Tolong beri sedikit pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kalau kita tulis Allahu, apa maknanya? Allah. Lain halnya kalau Allahumma. Allahumma dia sama dengan makna ya Allah. Bila kita meminta sesuatu. Yang jelas, Ustaz ulang sekali lagi, tak pernah datang dari Nabi SAW menyebut zikir itu secara mufrad, singular. Allah, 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 Allah. Tak. Yang datang dari Nabi SAW adalah dalam bentuk sempurna dan lengkap. Allahu Akbar. Bukankah maknanya Allah Maha Besar, itu lengkap, sempurna. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Ustaz kira itu sudah kita jelaskan dengan panjang lebar semalam. Pak Ustaz, saya ada baca dalam buku wirid, ketika kita membaca doa iftitah, inna salati wa nusuki, inna salati wa nusuki, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mengapa diterjemahkan dengan sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku, dan matiku? Sedangkan dalam terjemahan biasa, sesungguhnya salatku, inna salati, wa nusuki, dan ibadatku. Tuhan, Ustaz terjemahkan sembelihanku. Mohon pencerahan, Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz katakan tadi, kita kalau ingin tahu tafsiran satu-satu ayat Quran, ini doa iftitah ini sebenarnya ayat Quran. Ayat Al-Quran. Dia berasal daripada doa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tapi yang jelas, ayat itu ada kaitannya dengan apa yang terjadi di zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah, orang apabila beribadat untuk berhala, juga apabila menyembelih menyebut nama berhala, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam larang. Salat adalah ibadat. Menyembelih juga adalah ibadat. Jangan lupa ya, menyembelih ini termasuk ibadatul mal, ibadat harta. Binatang itu harta. Penyembelihan ini semua mesti lillahi ta'ala. Tapi orang-orang Arab jahiliyah, apabila mereka menyembelih, mereka sebut nama-nama berhala. Bismillata, wa bismil uzza, wa bismil munat. Itu nama-nama berhala. Sempena peristiwa itulah turun ayat. Qul, katakan, hai Muhammad kepada mereka, inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, sesungguhnya sembelihanku, hidupku, matiku, lillahi ta'ala. Jadi dalam hal ini, kata ulama tafsir, nusuk, nusuki, ada dua makna. Diartikan dengan ibadat boleh,
sesungguhnya salatku dan ibadatku. Yang kedua, sesungguhnya salatku dan sembelihanku juga boleh. Kedua-duanya ada dalilnya. Lihat kitab tafsir Ustaz juz 8 yang sedang dicetak. Belum ada dalam pasaran tapi sedang dicetak. Dan kata para ulama tafsir pula, itu sangat bersesuaian dengan surat Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya telah kami berikan nikmat yang banyak padamu, hai Muhammad. Lalu apa sambungannya? Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab itu, salatlah semata-mata untuk Tuhanmu. Wanhar, dan sembelihlah semata-mata untuk Tuhanmu. Fasalli, oleh sebab itu salatlah dan sembelihlah semata-mata untuk Tuhanmu. Ini ayat menguatkan lagi bahwa nusuk selain membawa makna ibadat, dia juga boleh membawa makna sembelihan. Tidak ada salahnya. Cuma kita kena faham bahwa itu ada keterangan di dalam hadis Nabi atau di dalam ayat Quranul Karim. Ustaz, minta sedikit pencerahan Ustaz tentang iddah isteri yang kematian suami. Yang saya tahu 4 bulan 10 hari. Betul? 4 bulan 10 hari. Apa pantang larang yang tak boleh dibuat dalam masa itu? Bolehkah mak saya ke rumah anaknya disebabkan bimbang dia tinggal seorang diri? Terima kasih. Hadirin dan hadirat, di antara larangan wanita dalam iddah kematian suami, tidak boleh keluar rumah. Tidak boleh keluar rumah kecuali karena darurat, emergency. Tak ada makanan di rumah, karena sendirian, lalu pergi ke kedai untuk beri makan. Itu darurat. Segala uang peninggalan suami tidak dapat diselesaikan kecuali mesti pergi ke bank karena namanya join dengan suami. Itu darurat. Dan yang lain-lain. Ziarah orang sakit bukan darurat. Melihat orang mati, ziarah orang mati, takziah bukan darurat. Tetapi apabila hidup suami isteri, suami meninggal dunia tinggal seorang diri, usia juga sudah lanjut, atau tidak lanjut pun usia, tapi takut duduk sendirian, tidak punya maid, tidak punya pembantu, dan anak pula tidak dapat menemani kita karena punya pekerjaan dan tinggal jauh. Dan untuk keselamatan ibu, sehingga pergi ke rumah anak, itu namanya darurat. Darurat. Dan dibolehkan. Jangan pula dah pindah ke rumah anak, lalu pindah lagi. Usahakan supaya sekali pindah itu terus. Kecuali karena darurat lagi. Jika anak yang dia tompang itu pergi outstation, tak ada orang lain, lalu pindah ke rumah anak lain, semuanya itu darurat. Ingat kaedah dalam darurat, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila ada sampai ke peringkat darurat atau emergency, hukum yang asalnya tak boleh menjadi boleh. Ini kaedah. Baik. Ustaz kira itu saja pertanyaan yang ada di dalam WhatsApp yang Ustaz simpan. Nah, di sini sekarang sudah menjadi 4 pertanyaan. Ustaz coba jawab. Aziah Baharuddin. Assalamualaikum Ustaz. Saya ingin dapat penjelasan mengapa wirid pagi dan petang dalam buku Munajat ini ada perbezaan dari segi susunan dan juga kandungan sedikit
dengan buku Uday Wirid Rasulullah pagi dan petang, yang mana lebih sempurna atau afdal? Oh, ya kebetulan pada Ustaz ada kedua-dua buku ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Wirid yang perlu dibaca itu tidak banyak bezanya. Ingat ya, wirid yang datang dari Rasulullah kadang-kadang dalam bentuk ini, kadang-kadang dalam bentuk begini. Ustaz buat contoh. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ada riwayat yang mendahului zikrika wa syukrika. Ada riwayat lain, Allahumma a'inni ala syukrika wa zukrika. Syukur pula dulu, baru zikrika. Yang tadi zikrika wa syukrika. Ini tak ada masalah. Sebab menurut satu riwayat, kadang-kadang sedikit berbeza dengan riwayat yang lain. Adapun tentang urutan, ini yang ditanya tentang urutan. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat serta para pemirsa, khasnya kepada penanya Aisyah Bahauddin, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut secara urutan, setelah baca ini baca ini, setelah baca ini baca ini. Ustaz perasan dalam buku wirid, wirid pagi dan petang, Ustaz awali dengan dalam buku wirid 10 ayat dalam surat Al-Baqarah bermula dari Alif Lam Mim. 5 ayat pertama, kemudian ayatul kursi, 2 ayat berikutnya, kemudian 3 ayat yang terakhir. Bila kita baca itu pagi dan petang, kita akan mendapat perlindungan Allah dari segala perkara-perkara yang tak kita inginkan menimpa diri, ahli keluarga dan harta kita. Tapi dalam buku wirid pula, Ustaz awali dengan ayatul kursi. Sekali lagi Ustaz ingin jelaskan tentang urutan setelah ini baca ini, setelah ini baca ini, tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh. Wirid habis salat umpamanya. Yang datang dari Nabi, betul. Setelah salam, istighfar 3 kali. Setelah istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali untuk salat maghrib dan subuh. Cukup 3 kali atau sekali untuk salat-salat yang lain. Kemudian diikuti dengan Allahumma antas salam wa minkas salam. Kemudian baca ayatul kursi. Kemudian baca qul huwallahu ahad, al-ikhlas, al-falaq, an-nas. Kemudian kita baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, seterusnya. Urutan itu tidak datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, habis salam itu kena baca istighfar dulu 3 kali. Itu saja yang datang. Kemudian setelah itu kita baca ayatul kursi dulu ke, subhanallah 33, alhamdulillah 33 ke, boleh kita amalkan. Sebab itu urutan bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dalam hal ini kita ada keluasan dan ada kemudahan. Tak jadi masalah. Malah bagi ustaz, wirid pagi bermula dari habis subuh hingga zuhur. Kita hendak baca directly setelah subuh, boleh semuanya. Kita hendak baca setelah salat duha jam 10 juga boleh, jam 11 juga boleh, jam 8 juga boleh. Pokoknya dalam area subuh hingga zuhur. Wirid petang pula dari asar hingga isyak. After isyak boleh, before maghrib boleh, after maghrib boleh. Kau boleh jangan melebihi isyak. Ada kemudahan dari sudut ini. Ustaz,
wirid lepas salat fardu mengucapkan tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar 25 kali. Dikatakan boleh. Kaifiatnya macam mana? Semalam tak jelas sangat. Oh, semalam Ustaz ada sebut tapi tak jelas sangat. Maaf Ustaz. Ucapkan la ilaha illallah hingga akhir itu macam mana pula bilangannya? Oh, baik. Safar otai safar. Dalam hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Dan hadisnya sahih. Dikuatkan oleh Imam At-Tirmizi. Selain daripada zikir habis salat fardu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar masing-masing 33, kemudian digenapkan menjadi 100, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu biasa. Ada riwayat lain pula yang Nabi suruh 10 kali 10 kali. Subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali. Ada riwayat lagi mengatakan 11 kali. Ustaz himpun dalam buku Ustaz yang belum dicetak karena sedang diedit. Bacaan zikir-zikir itu tu ada 6 macam yang diajar oleh Nabi. Sebab ada 6 riwayat. Salah satu daripada riwayatnya adalah 25 kali, 25 kali. Apa dia 25 kali itu? Subhanallah 25. Alhamdulillah 25. Allahu Akbar 25. La ilaha illallah 25 kali. Istilah ringkasnya tasbih 25. Tahmid 25. Takbir 25. Tahlil 25. La ilaha illallah. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i diperkuat oleh Imam At-Tirmizi. Ustaz galakkan dan Ustaz dah amalkan sebab membaca la ilaha illallah ni sangat kurang kita dalam seharian. Padahal Nabi ada sebut, siapa yang membaca la ilaha illallah ketika dia nazak, dia masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, itu fadilat membaca kalimat tauhid la ilaha illallah ketika sakit, menjelang mati. Macam mana kalau dia baca ketika dia badan sehat, masih kuat, segar bugar? Bagaimana kalau la ilaha illallah itu dia ucap ketika dia sehat, sedang sakit saja itu ganjarannya? Apa jawab Nabi? Fa'aujab. Maka lebih wajib lagi bila dia baca la ilaha illallah ketika dia sehat untuk dia masuk syurga. Lebih wajib lagi, aujab. Oleh sebab itu, kekosongan masa yang selama ini hanya fokus kepada 33 tanpa la ilaha illallah, atau 10 kali atau 11 kali tanpa la ilaha illallah. Why not? Kita robah kepada, mungkin ada yang tanya, kami tak pernah dengar Ustaz. Okey. Pertanyaan macam itu, jawabannya, tidak semua yang datang daripada Nabi itu yang kita pernah dengar. Walaupun dah umur 70 tahun, 80 tahun. Ustaz berani mengatakan, banyak macam mana pun ilmu tentang agama kita yang kita miliki, ilmu agama yang kita belum miliki lebih banyak daripada yang sudah kita miliki. Antara lain, zikir ini. Itu sebabnya Ustaz, begitu dapat hadis itu, Ustaz tulis, Ustaz war-warkan. Dan Ustaz boleh bertanggungjawabkan kedudukan hadis itu. Malah Ustaz tulis dalam buku Wirid Rasulullah setelah salat fardu. Itu penjelasan, mudah-mudahan otai safar otai dapat memahaminya.
Jadi bukan subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, lalu diikuti dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Bukan. Dia masing-masing 4 zikir ini 25 25 25 25. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Ummu Atifah. Maaf, masa kita tinggal hanya 5 minit lagi. Assalamualaikum Ustaz. Pagi tadi saya mendengar dari seorang ustaz yang menyebut tentang cara mentafsir ayat Al-Quran. Beliau mengingatkan jika seseorang yang tiada pengetahuan tentang Al-Quran dan hadis mentafsir Al-Quran berdasarkan ilmu akal, hukumnya haram. Walaupun apa yang ditafsirkan kebetulan bertepatan dengan tafsir yang sebenarnya. Saya kurang faham dan jika boleh Ustaz beri pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz dah jelaskan tafsir ada namanya at-tafsir bil riwayah. Ada tafsir bil dirayah. Ada tafsir bil isyarah. Dari tafsiran-tafsiran itu muncullah tafsir Quran dengan Quran. Ini tafsir yang paling tinggi. Allah gunakan istilah, lalu Allah sendiri yang explain. Ustaz selalu buat contoh tentang Siratal Mustaqim. Mudah-mudahan kita masih ingat. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Bagi Ustaz, manusia yang paling tepat menafsirkan Quran adalah Rasulullah. Ini sangat berbeza dengan golongan liberal. Golongan yang anti hadis. Yang mendakwa kononnya tafsiran Nabi tidak relevan lagi. Tidak lagi up to date. Sebab itu zaman Nabi. Salah sangat. Sebab bagi Ustaz, insan yang paling tepat menafsirkan Quran adalah insan yang kepadanya Quran itu diturunkan. Coba lihat ayat 44 surat An-Nahl. Apa kata Allah? Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Apa artinya? Kami telah turunkan Quran ini pada engkau, hai Muhammad, supaya engkau jelaskan kandungan Quran kepada umat manusia. Litubayyana lin-nas. Dalam English disebut to explain clearly. Kami turunkan Quran padamu, hai Muhammad, supaya engkau explain. Allah hanya sebut dalam Quran, aqimus salah. Siapa yang explain cara salat yang betul? Sejak angkat tangan takbir, letak tangan di mana, rukuk macam mana, apa patut dibaca ketika qiyam, beri salam macam mana, semua ada dalam hadis Nabi. Wa atu zakah, keluarkan zakat. Allah tidak explain berapa peratus mesti dikeluarkan zakat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah. Allah tidak sebut miqat kita orang Asia Tenggara dari mana. Pakaian ihram untuk laki-laki macam mana. Ukuf di Arafah berapa hari bulan. Tawaf berapa pusingan. Semuanya itu di dalam hadis Nabi. Bayangkan, gunakan Quran, tolak hadis. Tak akan sempurna ibadat kita kepada Allah. Okey. Pertama, Quran dengan Quran. Yang kedua, Quran dengan hadis Nabi. Dan yang ketiga, aqwalus sahabah. Apabila ayat-ayat Quran ditafsirkan, tidak ada dalam Al-Quran penafsirannya, tidak ada dalam hadis Nabi secara jelas, lalu kita boleh ambil kira penafsiran para sahabat. Apa sebab para sahabat mesti didahulukan? Salafus saleh. Apa sebab? Sebab mereka adalah murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka turut serta menyaksikan ketika ayat Quran diturunkan. Tentu saja penafsiran mereka adalah lebih tepat. Sebabnya Nabi sanjung 3 kurun pertama, khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah manusia, sebaik-baik manusia, manusia yang hidup pada zaman pada kurunku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sebabnya Ustaz dalam membuat tafsiran
Ustaz lebih cenderung kepada tafsiran salafus saleh. Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, atau Quran dengan perkataan Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Dan tafsir yang paling rendah sekali, tafsir dengan akal semata. Apalagi orang tersebut tidak faham bahasa Arab. Tidak faham bahasa Arab. Quran bahasa Arab. Terjemahannya directly macam ini. Tapi tafsirannya, terjemah maknawinya lain. Apalagi dikaitkan dengan menafsir yang betul, mesti tahu tentang nasikh mansukh, tentang asbabun nuzul, tentang nahu saraf dan grammar bahasa Arab. Ustaz setuju? Apabila menafsirkan Quran dengan akal semata, tak boleh. Kecuali bersesuaian dengan tafsir Quran dengan Quran, tafsir Quran dengan hadis, dan tafsir Quran dengan aqwalus sahabah. Tak boleh lari daripada itu. Wallahu a'lam. Terakhir, yang kelima. Ummu Atifah. Oh, satu lagi. Maaf Ustaz, saya bertanya lagi soalan saya tentang salat bagi seorang yang terkena stroke dan lumpuh sebelah badan. Sukar untuk bercakap dan dia kadang-kadang ingat dan kadang-kadang lupa. Apakah dia wajib salat? Jika wajib, bagaimana caranya? Hadirin dan hadirat, kita kena ingat hukum asal. Salat wajib. Tapi ke atas siapa kewajiban? Ke atas mukallaf. Apa makna mukallaf? Mukallaf mesti ada dua syaratnya. Aqil, berakal waras, baligh sampai umur 13 ke 14 tahun ke, keluar mani ke kalau lelaki, keluar haid ke kalau itu gadis perempuan. Oleh sebab itu, walaupun berakal waras, umurnya baru 7 tahun, tak wajib. Kalau dia salat pun, itu pahalanya untuk orang tuanya. Yang mustahak orang tua mesti didik. Muru auladakum bisalah li sab'in. Suruh anakmu salat ketika umur 7 tahun. Wadribuhum li ushrin. Dan pukul dengan pukul mendidik bila umur 10 tahun masih belum lagi salat. Sebab ketika itu belum baligh. Tak wajib. Cuma kita kena didik sebagai persiapan bila dah baligh. Adapun umur 30 tahun, dah baligh sangat dah. Umur 70 tahun, dah punya cucu, dah baligh dah. Tapi tetap tidak wajib mendirikan salat. Andai kata akal sudah tidak waras. Kewarasan akal ni perlu sebab rukun salat mesti niat. Macam mana nak niat bila akal itu bercampur-campur? Salat mesti ada bacaan. Macam mana nak baca? Baca pun tak boleh. Bagi ustaz, kalau dia sedang on off, ketika dia sedang on, waras, boleh salat, silakan waras. Apabila dia sudah tidak boleh, lagi ingat berapa rakaat dan sebagainya, insya-Allah, andai kata dia tidak salat pun tidak dosa di sisi Allah Azza wa Jalla, sebab dia bukan mukallaf. Walaupun umurnya sudah lanjut, tapi akalnya tidak berfikir dengan waras. Wallahu a'lam. Terakhir, Hafizah Muhammad. Assalamualaikum Pak Ustaz. Mohon pencerahan tentang mulakan tidur sebelah kiri. Mulakan tidur sebelah kiri. Ada waktunya tidur kanan. Tidak lena. Bagaimana ya Ustaz? Nabi SAW sangat suka melakukan sesuatu itu dengan sebelah kanan.
Andai kata kita menelentang pun juga bagus, tidak ada salahnya. Hindarkan tidur sebelah kiri. Ini dikuatkan oleh para doktor. Ustaz buat contoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh apabila kita bersin dalam ucap alhamdulillah. Barangkali selama ini kita hanya beranggapan, oh ucap alhamdulillah. Mungkin ya, mungkin juga karena kita telah mengeluarkan udara yang tak elok. Tapi menurut penyelidikan di Eropah, dikatakan bahawa ketika kita bersin, jantung kita berhenti dari berdenyut. Berhenti. Action, berhenti. Sudah berhenti sejenak, bergerak balik. Dengan bergerak balik, kita ucap alhamdulillah. Kalaulah berhenti, terus berhenti, matilah kita. Itu dia punya falsafah mengapa alhamdulillah. Bukan sekedar mengeluarkan gas yang tidak elok sehingga lega, tapi dari sudut lain hikmahnya. Nabi dah sebut 15 abad yang lalu. Nabi tidak terangkan ini semua, tapi diperolehi oleh para doktor pada akhir zaman. Okey. Ustaz difahamkan, wallahu a'lam, ini bukan ilmu ustaz. Katanya jantung kita ini sebelah kiri. Bila kita menggiring sebelah kiri, dia terasa agak terhimpit. Bila terhimpit, karena miringnya sebelah kiri, dia akan mengurangi keselesaan dalam bernafas. Wallahu a'lam. Sebabnya sebelah kanan itu lebih selesa. Namun demikian, bukanlah suatu dosa andai kata kita menelentang ke atau sebelah kiri, dengan sebelah kiri baru lena, itu tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Cuma yang pernah dilarang oleh Nabi, ini selalu anak-anak gadis atau perempuan melakukannya. Apa dia, Ustaz? Jangan tidur menelungkup. Menelungkup. Jangan. Sebab begitulah keadaan orang dalam neraka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Jangan tidur dalam keadaan menelungkup, menghadap ke arah tilam, belakang. Kecualilah pada keadaan-keadaan tertentu karena diurut, karena itu bab lain. Ini dalam bab menelungkup ini dilarang, terutama ketika tidur. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Segala yang baik itu adalah ilham daripada Allah Azza wa Jalla. Sedangkan kalau ada kekasaran atau kekurangan, minta maaf, itu kekurangan dari Ustaz sendiri. Kita jumpa lagi insya-Allah pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.